kalbėjau, tai ką pasakiau, didžia dalim neišsipildė. Biju šeit, stāvēju, otrā ceļa pusē, runāju. Tāpat dēļ būtisko. Tas, ko es pateicu, lielākajā daļā nepiepildījās. Todėl šiandien esu padėjęs į šalį visas savo knygas, rankraščius ir dirbu visuomeninių judėjimų, partijų ir šiandien mūsų idėjas pripažįstančių Seimo narių susibūrime, kuris vadinasi apskritasis tapas. Vadinu aš jį asmeniškai, kol kas dar ne priimtas pavadinimas, bet mūsų pasipriešinimo tam, kas veikia prieš mus, skirtuoju stalu. Tāpēc šodien esmu nolicis malā visus savus grāmatas, rakstus un ieradies šeit, lai kā pie atklājā galda pārunātu visas svarīgākās idejas. Ką galima buvo laimėti tada meilė ir pasitikėjimu, dabar reikia laimėti protu ir jėga. Tagad ir jāuzvar ar prātu un spēku, ja agrāk mēs uzvarējām ar mīlestību un uzticēšanos. Manau, dėl to mes esame čia šiandien ir iš Lietuvos pusės, ir iš Latvijos. Domāju, ka tieši tādēļ mēs šodien šeit esam gan no Lietuvas puses, gan no Latvijas puses. Tuo matyt būtų galima ir baigti mano kalbėjimą, nes mums reikia dirbti. Žinau, kad yra parengti susitarimų projektai, tai siūlyčiau kuo greičiau pradėti. Manuprāt, ar to arī varētu beigt, jo mums ir jāstrādā. Ir jau sagatavoti vienošanās projekti, un tāpēc es piedāvāju to ātrāk un labāk. Paldies!